Kwv tij neej tsa phooj ywg, qhov no yog ib ko daim video tshiab uas lawv nrhiav tau qhov kws ua ntej kws 11 hnub yawg Alan Price no raug tua tuag. Rau qhov yawg yeej yog ib tug kws tawm tsam thiab yog ib tug heev kawg thiab. Thaum peb pom daim uas lawv tua yawg ntawd xwb no ces zoo nkaus li yawg kuj yog ib tug cool down, ib tug innocent thiab. Tab sis yog peb saib daim no no ces yawg yeej yog ib tug nruj ib tug tsiv kawg nkaus na. No nyob rau lwm qhov chaw tsis yog qhov ntawd, ua ntej 11 hnub yawg kuj tau ua teeb meem rau yawg yog tus ntawm no na. Ces yawg kuj tau ncaws ICE lub tsheb, ntsia yawg tab tom yuav ncaws no, ces ncaws lub teeb ntawd ces tawg kiag thiab yeej sib zog kawg. Tsis paub tias yog AI ua los yog tiag rau no mas zoo yog tiag ces lawv twb muab txov yawg, lawv twb muab yawg mov ib zaug ntawm no 11 hnub ua ntej na. Ces lawv twb pom yawg ib rab phom nyob rau ntawm yawg pob tw yog ntawm no na. Ces nej ntsia rab phom nyob qhov no thiab. Ces qhov tam sim no lawv muab yawg tua tuag no ces yog ib qho kws lawv muaj evidence thiab no los mas. Ces tam sim no ces lawv yeej paub tias tus no yog tus zaum ib ncaws peb lub tsheb, thiab nws yog ib tug los attack peb muaj ceem heev mas yog no mas tsim nyog muab tua no ces tej zaum cov ICE ntawd yeej yog cov qub los cov ICE ntawd yeej yog cov kws ua li ntawd lawv thiaj tau txuas gas ntsho paj peb lug ntawd. Ces tam sim no peb tus governor kuj tau mus saib, yawg kuj sib tham, yawg kuj hais tias xav kom cov ICE no yuav tsum tawm hauv no xwb thiaj tsis muaj kev kub ntxhov. Yog cov ICE hauv no ces cov siab luv cov neeg kws tuaj no ces lawv npau taws ces lawv yeej yuav sib attack li ntawm no. Mas qhov zoo tshaj ces kom cov ICE no yuav tsum rov qab es Minnesota no lawv yeej muaj lawv cov neeg federal thiab lawv yeej muaj lawv cov neeg ua hauj lwm no lawv mam take care es thiaj tsis kub ntxhov npaum no. Cia cov ICE no tuaj no ces yog ua teeb meem rau tej me nyuam no los lawv lam tau lam txhom lam nyiag coj mus li lawm ua lwj ua liam thiab ces cov pej xeem cov citizen thiaj npau taws mas thiaj tshwm tuaj li no. Qhov no yog ib qho kws tsis xav tau cov ICE nyob hauv no. Lawv muaj lawv nom tswv nyob hauv no lawv mam take care, yog cov teeb meem ntawd xwb ces cov neeg tsis muaj ntaub ntawv no ces lawv yeej maj mam ua mus. Tab sis yog cia cov ICE tuaj ua nruj ua tsiv no ces neeg tseem tuag ntau mas tsis xav kom cov ICE no tuaj siv power li no ua rau cov neeg hauv Minnesota no. Ces yog Tom Homan yawg tuaj no los yawg kuj yog tuaj cool down xwb, yawg tsis yog tus tuaj ua kom ntxhov tshaj. Ces yawg hais tias yog tus twg tsis cooperate tsis koom tes ces yeej tseem muaj teeb meem ntau, lawv yuav tsis surrender, lawv yuav tsis nco nyoog no. Ntshe tsam kub ntxhov heev tom ntej no kuj tsis paub na. Phooj ywg, peb yog ib tug txiv neej muaj 50 60 xyoo ces peb txoj kev txiv neej tag lawm. Yog koj xav tau kev pab no ces nco ntsoov hu tuaj. Thaum yus tus kwv nws tsis ua hauj lwm ces yus twb tsis xav ua neeg nyob thiab tiag cov yawg. Zoo nkaus nyob los tsis muaj qab hau. Nej cov uas ho muaj hnub nyoog nej yuav cov niam mos ab ntawd, kuv xav tias cov no yog ib co zoo heev rau nej. Ho cov kws peb cov ho tseem yog yuav cov qub no los tus pog laus ntawd lawv kuj xav kom yus muaj zog thiab, nej twg xav tau kev pab ces hu tuaj. Tam sim no muaj muaj pheej yig zog thaum ub lawm na, xav tau ces hu tuaj, tseem tshuav ob peb lub thiab. Cov phooj ywg, tam sim no Amelikas cov nkoj cov nyoob hoom thiab tub rog npaj txhij vog rau tid lawv yuav mus tua Iran tam sim no no. Ces Iran tau tshaj tawm hais tias yog yuav tua ces Iran yeej yuav teb tam sim, Iran yeej yuav tua kiag tam sim thiab. Tsis zoo li zaum tas yav tas no es tua ob peb hnub mam xav tua, tua hnub twg ces Iran tua lawv hnub ntawd thiab. Iran yuav tsis tseg, Iran yuav tsis nyo hau rau Amelikas. Yog xav sib tua ces tua kom txog qhov kawg ntag. Mas hais rau Donald Trump paub meej meej hais tias zaum no tua no ces tsis yog tua dog dig lawm, lawv tua kom txog hnub kawg. Lawv yuav tsis tseg Amelikas siav ntxiv thiab. Tam sim no lawv npaj txaus niaj hnub hais xav sib tua xwb ces zaum no yawg Ali Khamenei no yuav nrog Amelikas ua rog kom txog hnub kawg, tua los tuag ciaj los ciaj ntag. Zaum no mas tsis tseg Amelikas siav li lawm. Zaum no mas yuav tua ces tua continually thiab yuav tso laij thoob ntiaj teb no rau ntiaj teb no saib seb twg twg heev npaum cas thiab cas Amelikas no nyob Amelikas sab ntuj Amelikas yuav mus tua lawv. Mas lawv tsis txaus siab li, lawv chim, lawv tej tub rog yeej npaj txhij vog. Amelikas tej nyoob hoom no yuav tuaj lawv yeej meem tuaj, lawv muaj missile muaj nuclear ntau yam ntau tsav, cov kws nuclear twb ua tau thiab tsis tas li ntawd. Tej nuclear ntawd tsis hais txog, tam sim no lawv tsim tau cov drone, cov missile no haib li haib mas xuas cov no xa xwb. Ces zaum no mas tua mas kom Amelikas cov khaib tag ntawd yuav tsum ntsoog kom tag, thiab tsam tua tuaj mus deb rau tim tej no thiab Israel tej ntawd ces lawv yuav ua kom ntsoog kom tag li no na. Ces cov missile no lawv npaj muaj txhij muaj txhua thiab ntau li ntau xwb. Cov missile loj ya ceev tshaj plaws no los lawv muaj tag, mas tam sim no lawv tsis tau tseg Amelikas siav, yuav mus los yeej meem mus ntag no na. Ces Iran yeej hais khov kho tej nkoj tej nyob hiav txwv los tej ntawd yog tej khoom thauj uas tej nkoj thauj khoom ntawd los thauj tag nrho lawv cov missile nuclear thawj cov suicide drone ntau li ntau mas lawv tsis tau tseg Amelikas siav. Niaj hnub no hais sib tuam xwb mas ua rau lawv noj qab nyob tsis zoo, thiab niaj hnub hais li ntawd ces cov pej xeem Iran no tau ntxeev siab tawm tsam tej no yog ua rau lawv cov neeg tuag coob no yog tim Amelikas tim Donald Trump xwb ntag, mas zaum no tuav ces tuav kom txog qhov kawg ntag no. Xov zoo rau kuv cov phooj ywg uas peb muaj hnub nyoog lawm, peb ho mus tsis tshua taus kev, nej tseem nyiam mus exercise tuaj nas tuaj noog tus mos lwj tua dais tej ntawd no ces kuv muaj ib thaj av ntawm no. Thaj no mas yog tsim thiab design qhov no los yog pab rau cov laus uas retire los yog cov kws muaj hnub nyoog los yog cov kws yus ho mus tsis tau tua puag tom av public lawm. Qhov av ntawm no mas muaj dais muaj nas muaj mos lwj muaj turkey muaj yij tib si. Nyob rau hauv plawv hav zoov qhov av mas tsis ntau na, tab sis ib puag ncig ntawd yog hav zoov xwb, no yog nyob rau hauv plawv. Ces nas noog dais tej no coob coob nyob ntawm Amelikas tej ntawd ces los rau ntawm thaj no, yog thaj no ib qho plawv kws rau nas noog thiab dais tej mos lwj tej ntawd los. Kuv nrhiav tau qhov chaw no zoo kawg li, kuv twb ua tau lub uas nim no tua tua mos lwj thiab ua tau tej teb ntawd mos lwj thiab dais thiab nas noog tej ntawd mas ntau kawg li. Es kuv xav kom ib tug kws nws yog ib tug retire los yog ib tug mus tsis tshua tau kev, mus yos deb deb av public ntawd, tus no mas qhov av no mas nyob rau ze ze ntawm kev rau tus neeg uas yus laus lawm es yus tsis xav mus deb deb tab sis yus tseem xav tua nas tua noog, tua mos lwj tua dais tej ntawd. Qhov no yog ib qho special, kuv tso qhov no rau peb saib na, nej saib ntawm no. Nej twb pom tus dais no, ntawm no mas muaj dais ntau ntau na, kuv twb tua tau ob xyoos tua tau ob tug lawm. Tus no tseem tsis tau tua tau no, tus no tau peb tau ib daim pib, tau ib daim pib xwb ces koj tua ib xyoos tau ib tug xwb. Nej twg xav tua dais, xav noj nqaij dais, nqaij dais mas tseem nqab tshaj nqaij mos lwj no. Twg xav tua no ces qhov no muaj, ho turkey los kuj muaj cov turkey, cov maum cov los coob coob lawv los noj kab noj qhauv tej no mas, ntawm no peb cog cov nyom mas cov turkey no los noj nyom tej no, noj tej noob ntawd mas los coob kawg li thiab. Koj xav tau xav tua ces nco ntsoov qhov no yog qhov ze ze xwb, koj nyob ntawm ntug kev ntawd xwb, muaj lub chaw zoo zoo rau koj tib si ua tau zoo zoo sov sov. Mos lwj ne, nej ntsia mos lwj los cuag li nyuj no xwb. Thaj teb no yog thaj teb zaub rau mos lwj los noj. Los coob coob cov maum cov phaw los kawg li. Peb xuas hneev nti tua xwb mas koj nyob saum no tua hauv xwb ces nyaij nyaij, lub tsev los peb ua zoo zoo khov khov rau cov uas ho rog los cov muaj hnub nyoog ntau lawm es yus mus tsis tau deb ne ces qhov no yog qhov special. Yog koj tseem yog ib tug nyiam exercise thiab nyiam ua kom muaj hom phiaj, peb cov laus no kuv hais rau nej tias yog nej tsis muaj hom phiaj ua dab tsi ces nej tuag sai sai. Yuav tsum muaj ib qho nyuag hobby uas yus zoo zoo siab yus rawm rawm mus. No mas kuv twb tos tsis tau phav txog vas xaum thiab kuv twb rawm mus. Kuv xav tias yog koj tau qhov av no ces koj yeej zoo siab heev li. Kuv muaj ob peb thaj thiab, thaj no muaj ob thaj yuav muag, yog koj xav tau ces hu tuaj. Muaj tsev zoo zoo no nrog tib si na. Lub tsev ntawm no nws ntim laib li xya yim leej 10 leej tej ntawd pw rau hauv no. Lub ntawm no yog lub uas ob vim muaj ib lub pw hauv no, muaj chaw ua zaub mov hauv no. Ho lub uas nyob ntawm kuv nraub qaum kiag lub ntawm no yog lub tsev txuas. Es koj xav muab kho kom loj tshaj no zoo nkauj tshaj no los koj ua tau tib yam. Leej twg xav paub ntau xav tau no ces tam sim no qhov av no thiab tsev no muaj muag ua ke. Es yog koj xav tau ces hu tuaj, nws tsis kim. Tam sim no nws pheej yig rau lub caij no yog lub caij kws snow ces tej vacation no no ces tsis tshua kim lawm. Yog koj xav tau ces yuav nim no. Yog koj tos txog thaum lub caij vacation ntawd qhib rau neeg tuaj coob coob ces tej no rov qab kim kim tuaj. Yog koj yog ib tug xav tau no ces yuav lub caij ntuj no no thiaj pheej yig na. Lub ntawm no yog ib lub zoo kawg li, koj xav tau no ces hu tuaj. Nws muaj 2 acre av tawm nrog rau cov tsev ntawm no, lub tsev ntawm no tib si. Tej av no yog koj li tib si koj yuav lawm ces yog koj lub kiag na, muaj li 2 acre tawm acre av no, qhov av yeej nyob hauv plawv hav zoov, muaj nas muaj mos lwj muaj dais li peb twb pom ntawd. Yog koj xav tau xav tua ces nco ntsoov hu tuaj tsam tag lawm, tsuas muaj ib lub, ib thaj no ces nws kuj tsis muaj ua tsev tab sis muaj av hav zoov, thaj ntawd mas nyob kiag txuas av luam, muaj ob thaj muag. Thaj no los yeej nyob rau qhov kws txuas av private, tab sis private mas zoo kawg li thiab, rau qhov cov Amelikas laus ntawd lawv yeej tsis tua nas tua mos lwj tsis tua dab tsi li. Muaj ib tug yog neighbor ntawd tua mos lwj tab sis nas tej ntawd ces lawv tsis tua li ces cov nas coob coob cuag tsi na. Peb tua ces xav noj tus twg ces mus tua xwb, yog koj xav tau xav paub ces hu tuaj es kuv mam coj koj mus saib. Lub deck no nws kuj ua tshiab tshiab twb tsis tau ua nyob li na, ua tag no ces snow los ces tso tseg xwb. Lub no yog ib lub zoo nkauj heev rau tus neeg uas nws retire los yog tus neeg kws nws ho xav tias kuv tsum muaj ib qho av tseg rau kuv me tub me nyuam no. Kuv lub mas kuv tsis muag, kuv ua tseg rau kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv, xeeb leej xeeb ntxwv deb deb puag tom ub. Tej av no yus yuav tag them tag ces tsis muaj nqi ces yus tsis pub muag, muab muag ces tag lawm. Qhov no qhov tseg koob hmoov rau yus tej me tub me nyuam. Yog nej leej twg tsis tau xav li kuv xav no no yeej mloog qhov no koj thiaj muaj tswv yim kws yuav ua. Thaum kuv tsis tau muaj cov tsev vacation no mas kuv tsis zoo li tam sim no. Nim no kuv muaj mas kuv muaj kev zoo siab thiab kuv happy. Kuv tsev neeg los zoo siab kawg li, sawv daws twb tos tsis tau txog vas xaum vas thiv sawv daws twb tsuas mus pem mus ci nqaij noj ua si tham pem yam kws lom zem xauv npo nyob ntawm lub zos Kaj Siab. Nyob ze ntawm uas Saint Paul no mus rau pem no no ces yog li 2 xuab moos nkaus, yog mus tom Minneapolis mus no ces 1 xuab moos xwb, kheeb xwb. Ntawm qhov chaw no mas peb twb muaj li 17 yim Hmoob nyob ua ke rau ntawm no, ib leeg tau ib lub tsev no thiab leej tau qhov av. Peb nyob tus lom zem xauv npo, yus tus txiv neej yus mus tua nas mus tua mos lwj mus nuv ntses los poj niam me nyuam nyob. Lawv muaj cov poj niam cov me nyuam nyob tom no hauv zej hauv zos no es nyob cuag li nyob nram zos loj ko thiab. Mas qhov no yog ib qho tau luag thiab zoo kawg li no. Peb laus lawm ces peb tsis xav mus nyob peb tom hav zoov ntawd ua ntawd danger thiab muaj neeg phem tuaj tsis muaj neeg pab yus. Hauv no mas yog peb nyob ua ke ib lub zos na ces peb mam mus tua nas tua mos lwj nuv ntses rau ntawm ntug zos ntawd mas zoo kawg li. Tej poj niam lawv yeej tsis xav mus nyob tsheej hnub tod tab sis lawv nyob lawv muaj coob coob tus niam tsev nyob no ces lawv ua fawm lauj, ua khaub poob lauj, tuav qaub lauj, ci nqaij noj ces peb mus ib chim peb rov qab los. Mas zoo kawg li, los ces peb noj ntawd tsav tsaus ntuj no peb kuj tham pem lub tej cov kws ho nplawm phaib ua qhev tej ntawd los peb kuj ua tau zoo kawg li. Kuv xav nqua hu koj caw koj tam sim no tshuav ob lub muaj muag tam sim no, xav tau ces hu tuaj na, nqi pheej yig tam sim no. Lub tshuaj nej pom xiav xiav rau kuv ib sab no yog tshuaj txiv neej, tshuaj muaj zog. Lub no lub tshiab ya tshiab na, nej twb pom ntawm kuv ib sab no, nws muaj ceem thiab zoo heev. Koj noj ib lub no ces tej zaum nws tseem kav li tsib hnub diam na. Lub no mas zoo heev thiab kuj tsis kim, rau qhov tsib hnub diam na koj noj ib ntsis xwb, tej tug ces kuj ua ib hnub ob hnub, tab sis mas txoj lais cov coob yeej noj lub no ces yeej kav tsib hnub no, yus tus kwv yeej muaj zog tas li li. Es koj xav tau ces hu tuaj, xav paub ntau hu tuaj tam sim no. Kuv tshuav peb pob no es muab rau peb sim na, hu tuaj tam sim no koj thiaj tau os. Cov me phooj ywg, koj puas xav kom koj muaj txoj sia nyob ntev? Koj puas xav kom koj txhob muaj mob muaj nkeeg? Koj puas xav cawm koj tus kheej? Yog koj kuv xim koj, tam sim no cov tshuaj no lawv muab muag pheej yig rau Christmas, muag pheej yig rau New Year on sale tam sim no. Yog koj xav tau hu tuaj, koj tau yuav cov tig thawv tig thawv li no thiab cov original tuaj tom lub tuam txhab tuaj, ho yog koj yuav saum eBay, Amazon tej ntawd cov dag cov cuav ntau. Nej twb pom ob lub niag nyob ntawm ib sab no, ib lub loj lub me ntawd, lub niag loj ntawd yog lub dag, peb twb yuav tau thiab. Cov neeg coj tuaj pum saud tsis tas lawv muab cov original plaub no ntim rau lwm yam tshuaj tso hauv koj noj ces yeej tsis zoo. Yog koj xav kom zoo tiag koj yuav tsum ua member, koj tsum yuav kom yog thiaj tau cov original tiag tiag. Yog yus lam yuav ces noj ces tej zaum luag tseem muab lwm yam tso rau hauv yus noj haj yam muaj mob ntau ntxiv. Nej sawv daws yog leej twg xav tau cov tiag tiag cov zoo ces hu rau ntawm tus xov tooj no mas order cov zoo zoo rau koj.